Hola, buenas tardes, ¿cómo están? Bueno, aquí aparecemos de nuevo en estos días, sí, que estamos encerrados con toda esta nueva situación de pandemia y una nueva cuarentena, una cuarentena eterna, pero bueno, más que nada, últimamente presenta en la consulta muchos pacientes con el estrés, sí, mucho estrés, mucho bruxismo, y esto lo que trae aparejado es todo lo que es dolor cervical, sí, dolor a nivel mandibular, todo lo que es la ATM, hay disfunciones temporomandibulares, sí, y ni hablar del tema de los ojos, la vista, y más que nada que volvemos al home office y a todo lo que es, bueno, la escuela de forma virtual. Por eso les quería traer estos mensajitos, ¿sí? Estos tips para tener estos días que los pueden usar y hacer en sus casas. Aquí tengo, este es el aceite antiestrés, no sé si lo ven ahí, antiestrés, es de Yus, ¿sí? La verdad que es magnífico, es una cosa fantástica y también se puede utilizar, si no el de lavanda o cualquier otra crema que tengan en su casa. La verdad que yo uso mucho lo que es antiestrés para todo lo que es la ATM, la articulación temporomandibular, pero lo que tengan en su casa está bien. ¿Qué hacemos? ¿Sí? Ponemos una o dos gotitas en la yema de los dedos. Ahí están las dos gotitas. Vamos marcando la zona que generalmente estamos afectados, ¿sí? Yo siempre les recomiendo, se puede poner los dedos en gancho y se van distribuyendo. Se hacen unos automasajes para relajar todas las fascias de la frente. Pasamos esta zona. Seguimos la línea de las fibras del músculo. La cara es muy graciosa, pero bueno. Lo que alivia no tiene nombre. Con los dedos en gancho. Si lo hacemos acostados mejor porque relajamos todo lo que son las cervicales, ¿sí? Seguimos toda esta zona. Estiramos el cuello. Para un lado. Para el otro. Y al frente. Apenas una rutina de unos minutitos y no saben el alivio que es, ¿sí? Cómo alivia toda la fascia de la cara. Son unos mimos para el alma. Bueno, quería darles estos pequeños tips que los podemos hacer todos en casa, ¿sí? Para aliviar estos días de tanta tensión. Les mando un beso gigante y que tengan una hermosa semana.